Pasian in ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo Sian in nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo Sian in nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sul nung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e. Sian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo Sian in nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo Sian in nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hello, hello, takkheh Zomi. Damzel hiam aw? Zingpha, zingpha. Nitak pha, zing pha, Happy Sabbath maw. Pawlkhatte adingin Happy Sabbath, pawlkhatte adingin Happy Saturday ci ahi zongin, mataw Happy Sabbath ci ahi zongin ah, tuni in ah Zogam lama omte adingin ah nipi zing pha maw. Happy Sunday, nitumna lamte adingin ah Happy Sabbath hi henla, zingciang adingin ah Happy Sunday mataw. Nuam hang e, Zomi u le nau, Topa in a thakin ah thupha hong pia in, ZPCC fundraising live pen tuni in ah nitak 127na hi ta maw taw. 1 million project ahih leh nitak 77 hi ta ahih manin tuni in ah hih ciang hong zomsak i Topa i biak Pasian in ah minthanna pahtawina khempeuh ngah tawntung ta hen. I awte aw hiam aw guai, i awte a hoih le hoih a cih dan khat maw, good cih ahi zongin ah comment ahi zong nei na piaksak vo guai. Hehpihna tawh share, comment hi ta leh, star hi ta leh, sum le pai hi ta leh, tuni in ah Zogam adingin ah na mapanna, Zomi adingin ah khaici na tuhna pen tuni in i gam nosuah semsem hi cih a thakin ah hong tangko phapha ung ei. I gam mihing bang khat hi leh Zogam pen tu laitak a khitui a luangluang hi maw. Tunnu Zogam pen khitui a luangluang hi ei tu laitak, ahi zongin khitui a kangsak ding le tuni in ah Tunnu Zogam lungzuan khuangaihna tuni in ah a daisak dingin ah Zogam Zomi a hu a kem dingin ah tuilu tuito a om, nisuah nitumna a om a kithehthang Zomite, mi pawlkhatte in ah a gen ciangin ah Ephraim suan, ei Israel-te hi hang, Ephraim suante hi hang a cih mah bangin ah ei ngeina le Israel ngeina kidang lo cia Pasian nasemte in zong a gen kei mah bangin tuni in ei Pasian nasemte genna tungtawn mah in ah ei Israel suan, Ephraim suan Zomite tuni in ah i kithehthangna mun panin ah tuni in i lungsim i ngaihsutnate gawmkhawm kik in ah a lungzuang Tunnu Zogam tuni in ah a puah kik dingin nang le kei hanciam in ah a kizawn pha hi hang ei. Hoih maw, lungdam ei. Zan teng bang i voice, i awte kiza lo ahih manin ah tuni in ah a hoih theithei le a kitel semsem dingin ah no zong comment-te nong piak man un nakpi takin lungdam maw. Comment hoih hong piate Topa'n thupha hong pia hen, comment hoih lo atte zong, ei i dinmun, i level bang a lai a ki-at at ahih manin tuate zong mailam ah i pilvang ding le ZPCC Fundraising Committee tungtawn a mite thu hoih la hoih lo mu nuam lo ahih manin, kammal hoihte mah za nuam ahih manin, tua tungtawn a i gamtatnate tungtawn a kilangsak ding thu hoih la hoihte a khah dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. Tuni pen nitak i 1 million project pen tuni nitak 77 ahih manin a kipiapia zong om. Tua ciangin ah a pia lai ding zong om, kamciam zong om, Topa'n a zah tampi nong thuk ngiat ding hi maw. A pia zote Topa thupha, a pia zo lote zong a hun hong tungto ding hi. I Zogam adingin nang zong Pasian cidamna hong pia a, nang zong na hihna na sepna khempeuh lawhcin daupaina hong pia a, i Topa ading, i gam ading a sem zo a bawl zo ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin ah tuni ZPCC Fundraising Committee panin ah tuni a live hong kikhah pen nitak 127na ahih manin Topa in ah na mapanna, share, comment, thu hoih la hoih, star ahi zong na piaknate tungtawnin tuni in i nasepna maban kizomzom thei hi cih a thakin ah lungdam kiko hang ei. In ah tuteng Zogam, Tunnu Zogam lungzuang luankhi a nul laitak kawmkal ah Topa'n ah i Tunnu Zogam ah itin hong puah, hong vei, a ziatlam khut hong len ahih manin social media tungtawnin ah thuzak tuamtuam a om phial zongin ah tu laitakin ah Zogam khuapi khat ahi Tonzang lam pana social media tungtawn a i zak ahih leh tu sunga Zogam khua ahi Tuithang le Tungzang ah i galte in ah a mun hong la in ah thauvui thautang tawh sisan naisan suak dingin ah hih khua tuamtuamte ah Zogam Zomi a kembit i galkapte omna teng kan in ah hong lutna tungtawnin ah tu laitakin ah i Zogam khuapi khat ahi gen mah bangin i Tonzang khuapi lamah omte zongin tu laitak dai khipkhep hi. Bang hang hiam cih leh mi social media tungtawnin i zak ciangin ah mawtaw nih bang misi luang pua cih bang social media tungtawnin i mu a. Tua ciangin ah i galte in ah bulldozer maw taw JCB khong sam to ahih manin Tungzang lam nawk to hi cih zong social media tungtawnin i muh mah ahi hi. Tua ahih manin Zogam sungah Zomite khua ah SAC i do laitakin ei gam ciatah bang hanginah namdang thautawite hong lut uh hiam? Social media tungtawninah dotna dawnna zong tampi om ding hi. Tua ahih manin hihte pen i muh vive sa hi mah ta se leh tunin ei Zomi khat ciatin zong hi thei i sa hiam? I tunnu Zogam pen tuninah a la in zong i sak hi. Tunnu Zogam nuam hi, ngai hang cih la zong sa hang. Ahi zong la dang khat pawlkhatte ah tunnu Zogam luan khin uh hi, laidip nem hi, ci ahi zonginah Zomi i mipi sapihte in nangmah hong ngak a, nangmah hong ngai hi. A thum a tauna awte na za hiam ci ahi zonginah thuging laging tuamtuam om hi. Tua ahih manin i omna ciatah thasan ni. I tunnu Zogam pen tuninah khim dide a, ahi zongin lungnopna zingkhua hong vaksak zel a, Topan hong makaih zel ahih manin tuninah Zeta le Eastern Command ahi zonginah mun tuam gam tuam a om i Zomipihte ahi zonginah tuninah Topan thupha hong pia inah nasepna mabante hi ta leh buaina nawngkaina om het loin lungdam bawlte nuamtah a bawl thei ding, a dawn thei dingin Topan thupha hong pia ahih manin i thungetnate Topan hong dawng hi cih a thakinah i tangko phapha ngei. Lungdam ei, share na piaksak lai vo den cianah thuthak lathak zong om dinga, la hoih mahmah zong hong kihong lai ding hi ei maw? Inah Eastern Command siamsin thak 38 nate i gualzawhna khamna sungah tuninah la thak mahmah, tunnu Zogam itna ngaihna la, na laidip nem ding, na khitui luang ding hi. La a phuakte inah deihna tawh a phuak hi a, ahi zongin na ngaih ciah inah i gam i leitang na vei hiam? Bang zahta inah Kawlgam bup i vei zong inah Kawlten Zogam hong vei ngei lo ding hi. I theih dingah namdang khat inah Zomite hong it mahmah hang i gam pen ei it zah in amau hong itsak lo ding hi. Tua ahih manin Zomite khanggui sutna, ngeina, pau le ham Pasian in hong bawl, hong pian, i khanggui kizoma luahsuka i puipa khanga i pianna Zogam leitang, Zogam Charter siksana, Zogam Charter sunga kikhum Zogam khempeuh tuninah Zomite inah luahin ukin thuneihna i gam sungah i gen zel mah banginah thuneihna Zogam phut ding i cih ciah inah pawlkhatte inah a khel nono inah hong dawng thei hi. Zogam phut ding na ci uh ciah in Zogam om khin hi lo hiam ci, cih khawng a khel nono, a khel pil pawlkhat inah hong dawng thei. Ahi zongin a tominah ka gen nopin, ka gentehna inah i etteh ding i sanggam Mizote a etteh ding. Mizoram a phuh uh tuni ciah inah eite inah nuamsa in Mizoram ah suktai to tai hiang. Tua mah banginah i kim i pam ah mite inah hong nuaisiahna kawmkalah tuninah Zogam, Zomi State, Zogam a phut ding, Zomi movement a taksuah nading i Zogam Charter siksana kibawl Zomite movement pen tuninah Zomi bupinah khahsuah lo a maipan khop dinginah kihanthawn hiang. Tua ahih maninah tuhunah ZPCC nasepna tungtawninah tulaitakinah Zogamah bang thu bang la om hiam? I thu kipatna le i statement-te khatvei A B C D hong sim nuam ing. Hoihtakin na ngaihsak leucin ZPCC inah Zogam Zomi movement a taksuah nadinga step by step siksan Zomi makaite i thukimna tawh a kikalsuan toto, thu le la a kikhung toto tungtawna a pai ZPCC pawlpi a kiphut ahih manin tuninah mite inah bangbang a ci zongin tuninah Zeta le Eastern Command ZPCC nasepna, Zomi party nasepna hihte pen kikhahsuah ngei lo, kitaisan thei lo ahih manin state khat ahih kei leh gam khat i din nop cianah hihte lo tawh na kitang thei lo hi i cih mah bangin tuninah a thakinah i theih phat ding kihanthawn nuam ang. Tua ahih manin Zogam sungah gam le minam suahtakna i kingah nawn lo ahih manin, nuntak khuasakna haksa ahih manin Zomi tampi takin Zogam leitang nusia in tuipi gal khatah pemta in kitai khin zo ta hi. Tua dinmun paninah a nungta Pasian in Zomite thupha pia in tuipi galkai Zomite kipawl sem, Zomite kipawl semsem ahih manin hih kipawlna tungtawnin Zomi, Zogam le Zomite ading gam le minam maban ah ma a pang dingin kipicing semsem hi cih tuninah hihte pen i statement a thupi mahmah i kalsuanpi ahi hi. Tua ahih maninah 2016 kuminah USA gam Nashville, Tennessee khuapi a Zomi Innkuan USA, Zetai USA kipawlna inntekna tawh Zomi Khawmpi USA a kibawl. Tua khawmpi sungah Zomi Political Forum holimna panin ah Zomi Movement thu tawh kisai thukimna kingah ahih manin khawmpi Nashville Zomi Khawmpi a kikipsak Zomi Movement thubulphuh le thubulpite le khiatna kipsakna nei-in hihte khempeuh tawh Zomite ZPCC a kikalsuan toto ahi. Tua ahih manin ah mite in bangbang a ci zong siksan nei lo bangin ah Paul in ah kote in ah ngimna nei lo bangin ah hih lungdamna thu a gen ka hi kei uh hi. Telna theihna nei ka hih man a gen ka hi uh hi a cih mah bangin tuni in ah ZPCC nasepna Zomi Movement a kilamzia tuni in ah ABCD tua teng hong sim ding, tua ka simna pen B ciang hi. Tua ahih manin step by step siksan thukhun kician tawh i kalsuanna pen tuni in ah social media online tungtawn ah thuging mimal khat deih lohna, mimal khat pauna, mimal khat i lai atte tawh tuni in hoi lo in ah lam ka bom ah ding maimai lo in tuni in ah i mun kip mah hiam, ka paipih ka kalsuanpih dik mah hiam ci-in ah tuni in ah khatvei kisittel ding. Sina ah 2019 kum a Zomi Nam Ni hun sungin ah Kuala Lumpur, Malaysia ah leitung bup Zomite minam khawmpi ZIC Kuala Lumpur ah kibawl sak le khang, sim le mal, tuipi galkai Zomi makaite khempeuh kikaikhawmin Zogam le Zomite thu tawh kisai thu kikupna a kineihna ah tua lai munah Kel khawmpi ah khawmpi thu kikupna sungah bangteng kigen hiam cih tuni in ah ngaihsun ding. Zomi nam min, Zogam leitang, Zogam le ki-ukna, Zogam khantohna, Zogam daihna le bitna dinga Zomite Zogam leitangah i Zomi Movement tawh kisai thute khempeuh khawmpi thukimna tawh kibawl zo ta hi ci-in ah Kel Kuala Lumpur ah 2019 in ah Zomi makaipi khempeuh kimuhkhopna khawmpi, international khawmpi ah khatvei kinei zo hi. Tua ahih manin hihte tungtawnin thu hong pai toto a, makaipite thukimna tungtawnin na khat peuhpeuh hong pai toto hi. Ut bangin ah a pai hi lo zaw in, ut bangin ah a kalsuan ziazua hi lo zaw in ah Zomi State, Zogam ah, Zogam i phuh zawh nading i gen zel Mizote bangin ah ei zong Mizo gam, gam a ci om ding, ram a ci om ding, Mizo gam zong ei dan mah a mualkuam gen, mualkuam kenkawm lak hi mah ta se leh Mizoram a phuh zawh uh ciangin mun nuam pen a uthuai pen gam suak hi. Tua ahih manin ei zong Zogam i phuh nading, Zomi State i kalsuan nadingin ah tuni-in hih pen kisam masa hi. Tua ahih manin ah tua i simna tungtawnin ah Myanmar gam sungah 2011 kum a kipan February ni 1 ni a kipan Myanmar galkap kumpi in ukna buluh hong pat ciangin ah Zogam daih nading le bit nadingin ZIC 2019 Kel Kuala Lumpur khawmpi ah Zomi khawmpi thukimna tawh kituakin Zogam galkap a kisapna le hong kisap mahmahna le i deihna hong khang semsem hi. Tua ahih manin hih hong khang semsem pen tuni-in ah thei ta dih hi hang. I gam sungah Zomite bek hi lo, minam tuamtuamte in ah a state, a state sungah minam om tuamtuamte in ah amau mun le mual dingin ah a SAC buaipih nawn lo in ah amau sunga om SAC te khempeuh do in ah a mun ding uh, a gam ding uh phut hi. Tua ahih manin Zomite zong i mun i gam kemin i phuh nadingin ah ei i Zogam Charter sunga om mun tengah a om le do ding a, a om lopi namdangte in ah ei hong leh do a, eite khat le khat mi suktuahna tawh i buainate tuni-in ah paisan in ah Zogam phut photphot ding a. Tua ahih manin Myanmar gam ki-ukna kisia in Kawlgam kumpi in ukna buluhte hong laksak ciangin ah thau tawi-in langpanna Spring Revolution kibawl ahih manin ah tua hun sungin ah Zomi Movement tawh kituakin Zogam ki-ukna phuh zawh nading maw, Zogam ki-ukna phuh zawh nading, Zomi Movement a taksuah nading, Zogam phuh zawh nading le Zogam mabante a madawk ding, a makai dingin ah tuni-in ah Zomi Political Coordination Committee, ZPCC pawlpi kiphut ahi hi. Tua ABCD sung hoihtakin a ngaihsun ding a. Tua ahih manin Hihte siksan a ban a ban a pai ahih manin eite mawk pai lo hi hang. Mite in ah Zogam Charter i neih khit nungah mite in Zomite ngaihsutna, geelnate khempeuh hong copy in ah, hong gui in ah, i Zogam Charter-te, i lai a puate, Pu Kim Tuangte hong thahsak in ah, tuate khempeuh tawh amau in ah copy in ah ei tat ding bang, ei geelnate bang amau in zang uh hi. Tua ahih manin Zomite pen mi nuai ah kiom lo hi. I thuak laitak thuak kha mah ding hang. Haksa kha mah ding hi. Pilna siamna i sin nading hi. Tua i ki-it nading hi. Kimuhdah nading om lo hi. I veina kibat kei leh bang hiam, Zomi movement, Zogam phuh ding i cih, Zomi State i cih i mainawt nading, i gam sungah ei le ei Zomite Pasian hong bawl thuneihna i luah theih nading bang hiam cih tuni in ah khatvei ngaihsun ding hang. Tua ahih manin ZPCC pawlpi a kiphuh a kipan tuni in ah i nasepnate pen i makaite in ah a ban a ban in ah hong kalsuanpihnate tungtawnin kilawhcing a, i nasepnate muibun a, Zogam sungah ZRA Eastern Command ahi zongin tuni ciang Topa in ah galkap hong behlap hi. Gamdang a omte in bangmah i pia zo kei zongin a piate zong lungdam, i gam i lei hong kepsak in ah numei naupang lauthawnsaknate khempeuh hong kepsak hi. Inn le lo a buaihuai a sia thei ding nate khempeuh hong kepsak hi cih tuni in ah a thakin kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin social media tungtawnin i muh mah bangin tu laitakin ah Zogam khuapi khat ahi Tonzang bang tu laitakin ah khim dide dai khipkhep hi ci hi. Bang hang hiam cih leh i muhna tungtawn manin ah tuate khempeuh pen tu laitakin ah mite in hong sim in ah hong buaisakna tungtawn in ah Pasian in ah Eastern Command-te hong kepsak in, i galte khut sung pan hong kepsak in, i galte social media tungtawnin i muhna tungtawn in ah honpi khat bangin ah mualliamsan hi cih thu bang i muh ciangin ah, bang hangin hih gam sungah, Zomite gam sungah hong lut hiam, Zomite khuapi tuamtuam ah bang hangin hong lut hiam, SAC do ahih leh a omna lamah a pai ding uh hi lo hiam ci-in ah comment khawng i muh ngeingai sa ahih manin tuni in ah khatvei kisittel in ah Tunnu Zogam tuni in ah khatvei zunkhawm ding hi hang. Tunnu Zogam luankhi nulsak kei ni. Tunnu Zogam tuni in ah a no suah ding. Leitung kiu li a om Zophual vate in ah Zogam leitang Tunnu Zogam nuamtak lungnuamtakin a zot kik hun ding. Malaysia 2019 KL khawmpi Kuala Lumpur ah Zogam Eastern Command Commander Pu Min Thang in ah Zogam leitang ah, Zogam ah a hong ciah nuam peuhmah hong ciah un, daihna om hi, lungnopna om hi, Zogam ZRA Eastern Command in kem bit hi ci-in ah khatvei a thugenna za khin ding hi hang. Hihte pen mawkmawk lo hi. Tua ahih manin ah mapang khawm in ah khut tum zial khawm ni. Topa'n thupha hong pia hen. Tua ciangin ah ZPCC Fundraising Committee te in ah i omna munmun panin ah lucky draw ticket te hong hawmkhiatte zong tha pia ni. ZNV khop ah zong lut ciat ni. Zomite kigen siasia nawn lo in ah mapang khawm ni. I hihna khempeuh panin ah Zogam a ding ahih leh a munmun ah a makai kua hiam, tuate khut sungah i zingvaite, i hawmna, i deihnate tungsak lehang tuni in ah Zomite kuamah nuaisiah in kiom nawn lo ding hi. Tua ahih manin maban lianpi le maban sahpi omte Topa'n hong zawhpih ding hi. Tu laitak a lawphuai mahmah ZPCC nasepna tungtawn a i muhna lai kikhahte tungtawnin Topa'n kum khat khit kum khat hong zawhpih mah bangin ah hong tung ding kum thakte zong nuamtak a dawn thei ding le maban ah nuamtakin a kalsuan thei dingin ah Zomite thupha hong pia hen. Topa'n hong makaih nget ta hen. Lungdam hi. Tu laitak Zogam, Tunnu Zogam pen Tuithang hi ta leh, Tungzang hi ta leh, tu laitakin ah numei naupangte lauthawngin a om laitakin ah ZRA Eastern Command in hong kepbitsak a, ZRA Eastern Command in daihna Zogam bit nading Tunnu Zogam gamdang panin ah, tuipi gal panin ah a thu a lai in i sakte hangin ah hi thei khin lo ahih manin na sum na pai tawh na mapannate hangin ah Tunnu Zogam pen tu in ah khuasungte hi ta leh, Zogam Charter sungah kigensa mah bangin ah vui le tang tawh khuasungte, numei naupang, mipi omnate ah kikapna om lo ding hi cih deihna a bulpite tu in ah hong kilang toto hi. I galte bang amau khuapite ah na sem lo in khua neuneute, Zogamte, Zomite khuapi tuamtuamte ah amau in ah thuneihna hong nei in mite neihsa lamsate tawh zingvai hawm pen tuni in ah khanlawh hun ta hi cih tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam a ngei. Topa'n thupha hong pia hen la, like le share, comment na piaksak vo guai. Den ciang inah thupi mahmah good news pawlkhat, thuthang pawlkhat zong a om leh behlap to ding hi ciang inah maw, like, share na piaksak ziahziah vo. 250 peuhmah a tun nading maw, tua pongman 250 ci ni. A thei beh tha a pia nuam Zomi a ding inah ka mipih Zomi i cih leh ei maw, tua kei, nang, na share leh nang a dinga na hoih a sem hi pah. Comment hoih na piak leh nang a ding hi pah. A sia na piak leh nang, nang leh nang hi pah. Mate, tua ahih manin tuni inah na sepkhiatna pen nang Zomi a dang hi tuan nawn lo. Nang in themkhat na hih leh na minam a ding, nang a ding na a sem hi teh cih tuni inah a thakin kihanthawn hang hi. Nuam ei, lungdam bawlte nuamtak a bawl thei ding Zogam leitang a daih nading, tunu Zogam lungnuam sinnuam in a om theih nading thungetna zong mapang ni. Tu inah siamsinte tung pan inah gualzawhna pawi 38 siamsin zawhna ah la hoih mahmah tawh la hong saksak pen ngai ding i hih manin share na piaksak unla a cingbaih ding inah tha pia khawm ni. Topa in hih theihna bangbang tawh ma hong tut ding ahih manin ah share, comment te na piaksak vo. Star hong piate ahi zongin, comment hoih hong piate ahi zongin, share hong piate ahi zongin nakpi takin lungdam maw. Topa in thupha hong pia hen uh. Tu inah siamsinte zawhna pawi ah lasakna dawng khat ngai ding hih manin kitel lo mai thei, kitel mai thei ahi zong a thu a la hoih takin ah na ngai unla, tunu Zogam itna, Zomite i ki-it nading inah, i kipumkhat nading inah tuni inah khatvei hih takah la khatvei ngaikhawm dih ni ei. Meikhu sing a zan sawt ding gelam la. Hih hang hunte tui bang kiam ui khua si. An kawl ngai tawh khen ding ngai ngam ngang e. Mui khua sing ta an kawl in silpuan hong zial a. Khiak la sim thu lel zo lo ang lai a pom ve. Luan khi luang tawh mangpha ngai ci ve. Sia khat tanga mai mit kawm ni ngai ci. Sia khat tang ngai suan sai lai oi ve. Sia le khan zong hong sial bang sang e. Hui khi hong lang lungsuan na lua sang e. Tang bang dam ma, tuang bang tuang ding ngak la. Hih song i pan, lungmawl hang bang huai khuan ding. Siang mang huai, tang bang dam ma ciang hong suan uh. Vau kong ngai ma siang sa in tam zong le. I gam le nam lungmuang bang hi ci. Nang nuam ciang a i sang nuam dai in dam. Zalthum tungah luan khitawh zal mai ve. Vontheite tawh sialsa tam tawh zal in. Mai hut sing lo, tei khua val ding hi ta. Hih zong sulpi, sim thu le lo ma ciang suan uh. Ang tuai ngai le, gam lei dia sem tuai thei kei. Lungsuan siang lo, phamna dong hong tung zong. I gam a ding hun lo lai hi ci ni. Nang nuam ciang a i sang nuam dai in dam. Zalthum tungah luan khitawh zal mai ve. Vontheite tawh sialsa tam tawh zal in. Mai hut sing lo, dai khua val ding hi ta. Hih zong sulpi, sim thu le lo ma ciang suan uh. Ang tuai ngai le, gam lei dia sem tuai thei kei. Lungsuan siang lo, phamna dong hong tung zong. I gam a ding hun lo lai hi ci ni. I gam a ding hun lo lai hi ci ni. Hello, hello. A siam hia guai, zak nop i sa hiam? A kitel hiam guai, i late zak nop i sa hia? Zak nop i sa hiam uh, guai, i late comment hong pia vo. Zak nop lua maw. Lungdam ei, lungdam ei, comment hong piate Topa'n thupha hong pia hen aw. La pen tuni-in ah, hih pen siamsinte in ah a zawhna mun ah a kisang ngiat ahih manin, a la in ah original in ah zong a hong leng zong a lem ding. Hi mah ta se leh tuni-in ah en a mun a mual ah a kisa bangbang in, a kisem bangbang in ah en tek lehang, i gam i lei veina le i makaite, i galkapte, singnuai gammual ah a omna mun le mualte i muh nading, tunu Zogam i muh, i veina i muh ngiat nadingin ah a phual a a kisa ngiat mah, a standard in ah a kisawm hi lo zong a phual a la kisa ngiat mah tuni-in ah note tawh en khawmin ngai khawm leng cih tua khat a hong kihong thak hi ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Hih lai munah comment ah, April Kham Mung comment, Zogam vai gen ding tu laitak hong gen un ci-in ah, den a i gen mah bangin ah social media tungtawnin ah i zakna Zogam khuapi Tonzang news media pan a i muhnate tungtawnin ah tu laitakin ah ZRA Eastern Command tawh kituahna munah honpi khat mual hong liapsan cih pen Pawi galte i zak hi. Tua ahih manin tu laitak Tonzang khuapi sung zong dai khipkhep hi cih pen social media tungtawn manin ah i muhsa hi. News pen hih lai munah fundraising committee panin ah official lian in ah i gen theih lian a om loh hangin ah tu laitak social media tungtawn a kizelsa thu ahih manin mawtaw nih tawh tu laitakin ah Tonzang lam neh lamah kipai hi ci amau media tungtawnin i mu hi a. Tua banah i galte in ah Tuithang khua hausipa mawtaw le tu laitakin ah ambulance khat a mat sawm hi in ah, ahi zong ambulance pen a khua uh a om lo ahih manin Kawlpi ah om hi in ah, tua kawmkal ah Tuithang hausipa mawtawte manin la uh hi cih zong i zaksa hi maw. Tua banah tu laitakin ah JCB zong sam uh a, zan kim pawl in ah JCB zong Tungzang khua lamah paito in ah, tua tawh bang sem hiam cih zong i theih cian loh hangin ah social media tungtawn a i muh dan ta hi ahih leh lawmte in ah bang teng hi uh hiam, tua munah honpi khat in ah mawtaw mawlong liamsan mah ta se leh ZRA Eastern Command pen Topa'n hong kepsak in ah tuni ciang bangmah ci lo hi cih tua ciang i muhna le social media tungtawnin i zakna ahih manin Zomite pen gamah a teng ngiat i hih manin i gam sungah, i inn sungah, i huang sungah mite hong lut leh nangin zong thu na neih mah bangin Zogam Charter sungah, Zogam khuate sungah a hong lut namdangte pen tuni ah Zomite in i nan ding mah hi ci a, i Zogam Charter sungah om mah bang leitung upadi zong hi maw. Tua ahih manin ah tua social media tungtawn i zak tua teng mu hangin ah comment khat ah Lian Kam, AA ten CNF te hua mahmah ta ahih ciangin makaite, ZPCC makaite tawh kimuh zawh ding hong hanciam leh ci hi maw zong ei gen theih dawn theih om kei in ahi zongin ah tu laitakin ah ZPCC makaite ahih leh amau zong buai mahmah hi cih ciang mate. Hihte zong om kha mah inteh, om khin ci zong ci thei khang, om kha inteh. Ei pen, Zomite pen Kawlgam politik nainganzi ah namdangte sangin ah a kikhangto zaw leh tu laitak a AA cihte, Kachin i cihte, KIA i cihte, Kayin i cihte in ah Zomi makai, Zomi party sunga i makaite pen a thei lo kuamah om lo hi. Tua mah bangin ah Zomite pen namdang makai uliante i theihsa vive ahih manin kizopna bel Pasian lampi hong honsak ding hi, mailam a om toto ding hi. Lunghimawh kei ni, tua ahih manin ah hong om toto ding hi. Ahih manin tu laitakin ah i hih theihna tawh in ma na pangpang ding hi hang. Tua ahih manin Zomite tu laitakin ah i galkapte hi ta leh Topa'n hong kepsak val leh na kicing kei kha mah ta se leh Topa'n hong kepsak in ahi ciangciang kitung to hi. Hun hong tung veve ding hi maw. Comment zong na simsak ung ei lawmte. Hehpihna tawh maw. Lasate siam tektek cih khawng zong a comment hong pia, Topa'n lungdam. I luai. Hi luai, hi luai, tha ngai, tampi tak comment share hong piaksakte tua lungdam maw. Tu laitak Zomi ading, Zomi movement tawh i kalsuanna i cihsa mah bangin ah i hih theihna khempeuh i gawmkhop ciangin ah Zogam pen pumkhat a suak ding ahih manin i hih theihnate gawmkhawm ding, i khut i khe, i mit i bilte gawmkhawm ding hi hang, i ngaihsutnate gawmkhawm ding hi hang. Tua ahih manin Zogam pen pumkhat hong suak ding hi. Pasian in talent tuamtuam hong pia ahih manin i talentte gawmkhawm kei lehang i Topa zong lungkim tuan lo hi. Tua ahih manin i talent, i siamna tuamtuamte i gawmkhop ciangin ah Zogam pen pumkhat suak ding ahih manin thasan khawm ni maw. Lungdam, tua ahih leh tu-in ah a banin paito ni na, a banin paito ni na, tu laitakin ah Kawlgam sung thupiang hi ta leh Zomite i dinmun ahi zong namdangte i dinmun, a gualzawhna dinmun cih ahi zongin ah a gen dingin ah, ama i gen nop bang a genkhia dingin ah Pu KS Cin a sam hi ni na, like le share, comment na piaksak vo maw guai. Na share sak ziahziah vo, i sepkhiatnate tawh mapang khawm ni ei cih mah bangin mapang khawm ni ei. Tu-in ah Pu KS Cin a sam hi ni na, amah in ah hun hong la ta hen aw le, lungdam ei Pu KS Cin. Lungdam ei Pu Pau Kap in. Sau vei hong gen kei ning in ah, bangbang leh Zomite ei hong gumkhia ding, hong tankhia ding pa i muak laitak hi in ah, mimal kim tungah nopna hong tung ding in ah lam en hang ei. In ahi zongin ah, Zomite, Zogam, Zolei ah, Zoland i cih laitak in ah, mite in ah hong tuancil nuam in ah, i gam hong buluh nuam in ah, paulap tuamtuam, ngalkap tamna ahih kei leh thaui thautang suanna tawh i gam buluh ding in ah hong kipat hang in ah, Zomite ahih leh Pasian Tapa sihna pan hong gumkhia ding kumpite kumpipa pen nang tawh tuni in ah hong Emmanuel ta hi cih pen Zogam ngalkapte hi ta leh Zomi buppi in ah lunglau lo takin ah nang tuni in nang hong tankhia pa in ah nang tawh hong Emmanuel el ta hi cih pen, hih lai mun san pan tha kipia ding hi hang. A diakdiak in ah i Zomite pen tu laitakin ah Zoland, Zoland ci hang a, i kam in ah a let mahmah laitakin ah Tedim khazai hong kihaza khawng a, ahih kei leh Covid lai bang ci leng Tedim ngam panin ah Zomite man kingah masa in ah Falam bang ci leng khazai kaden 200 um in ah Tedim pen 200 um zo nai lo ahih manin ah lup nading kicing lo, oxygen zong kinei lo ci in ah Falam a kipuak ding tak ciang tua nangawn hong kiphal lo. Tua zah dong ciang dinmun i tun laitakin ah a Zoland cici pong in ah hua lam khawng a ngaldo i paipai kal in ah maw tawh ngalte mah in ah i taw lam pan hong nene in ah Thang Ho le Lian Do te unau a nu in ah a taisan sawm nop, a taisan nop man a, a tui dipna uh a beel vut vangsak in ah a dip dip hang in ah dim thei lo cih tawh kibang in ah Zogam, Zogam, i Zoland khawng i cih hang in ah mi mun mi mual teng ah ngal va dopih a i pai kal in ah i Zogam i pianna gam leitang pen minam dangte mah in ah hong na buluhluh hi cih zong Zomi mi khempeuh in tel ding thupi mahmah ta hi. A hiang lam khat leuleu panin ah hih CNA pawi cih khawng ten pen a Zoland bang len cih khawng a man a na lau peuhmah hi lo ahih manin ah Zogam a cing a kem dingin ah Pupa Luahsa gam a cing a kem dingin ah ZRA bek um ahih manin ah tua a dal kal un ah khangno ten maw tawh tu laitak PDF ti, tawlanzi ci nop takin ah ngal a na do thei suak hi. Tua hi leh en kik kawikawi leng Zogam ngalkapte i nasep Zogam a kep ziau hong kilang pah maw. Ka gen nopna in tua Zogam ngalkapte um kei leh ei PDF bang F cih khawng pen amau pen hong awlmawh ding hi lo, hong sim veve ding uh, hong zah dek lo ding uh. Tua ahih manin ah ngal kido man lo ding, kumpite zong kido man lo ding a na i sep kul. Ahi zongin ah tua PDF ten ah SAC a do theih nadingin ah hih lamah ngam hong luh nuam ana sinsanit pen deih kei ung cia paulap a ngam hong buluh nuamte a dal ding ZRA na um ahih manin ah ZRA pen tawlanzi pen a thuk taka a sem hi zaw hi cia muhsak thei ngei maw. I tel dingah i gam i gam ci-in ah kumpite i hih kal na i beimang le khiatna nei tuan lo maw. Ahi in ah tua teng pen tu laitak i tuah thu teng tawh i Zomi sung mahmah kikhemna tam lua. Fek a kawng tawh na sem in ah ki-um mahmah. Kamnel dawidawi napi in ah a tawpna lam khawng mi pen khem, khem cih taka khem makai honpi khat um e US pan maw. Tuate pen hih ZPCC sung huam ahi kei leh Zomi movement thapiate phoih sungah kideih ngiat lo tua pen. I makaiten zong tuate pen kitai kul e maw. Bang cia makaiten min siasak lele. Gentehna bang Zoland sung bangah ZF sung bangah mipil misiam vive ci mawk i cianga tua dan gawp a mi khem khawngte zong a makaite un a tai kei vua le amau min sia ding e. PhD ngah pipi na supporter te uh tua dan kampau fek a kawng tawh mi zo khem ci mawk le amau a vang bei ahi cianga amau mahmah in tua dante zang kei ni cia a kitai theih ding uh thupi hi cih zong hih lai mun san bang kigen nuam hang in ah Zomite i kipumkhat zia dingin ka ngaihsutsut ciangin ah Nidang in ah Tunkhuapum MNF ten hong thahsak hi ci-a heh mahmah hi hang. Laldenga in that hi ci-a heh mahmah hi hang. Ahi hang Laldenga bek i thah hi lo ahih manin tu laitak i dinmun tawh i pilvang kei leh Zomite in pen i vision le i bangci idea hoih bel nei mahmah bilbel hi hang maw, nidang pek pana nei mahmah bilbel ahi hang in ah, a kawng a sem maw tawh Kawlpau hi leh a sepkhiat nading taktak kitangtung zo ngei lo hi. I idea teng pen namdangten na la den, na zang ziau, na zang den kei uh. Tua a khiatna pen ei a nungthuap lamte i kiciat loh mana tua makaite a vision khat uh, makaite tupna sawmna khat hoih mahmah khat pen kimualsuah zo lo maw. Minamte tua idea pen na la den uh. Tua bang hong kimusak hiam cih leh Tunkhuapum kithat hi ci heh mahmah hi hang. Ahi hang in ah amau hun lai in ah 1962, 1964 kim lai-a a kiphuankhia CLA maw tawh, CLA hi ta leh, Chin National Liberation Front cih khawng, tuate pen hi, Pu Son Cin Liante khawng, Pu Dam Khua Haute khawng in ah a na patkhiat uh hi in ah, Pu Tunkhuapumte leuleu cia CLA ci, Chin Liberation Army cih khawng in amau hihte kithuah khawm in ah Pakistan khawng a tenta a na pai uh hi. Ahi hang in ah tua ka gen nop pen amau i hun lai in ah PNC cih khawng ten zong memorandum na pia hi, India kumpi tungah idea te hoih thei mahmah hi. Ahi hang tua idea te pen tu dong ciang tua idea a zang pen en Mizote hi i cih den pen amau a nungthuap ding um lo, kinungzui zo lo in ah i idea teng pen mi na zang den cih pen tu a i phawk theih nai kei leh Tunkhuapum kithahsak cih den kei tawh zong i hun beisak nuam nawn lo i hih cianga pilvang huai mahmah tai. A that kuate hiam cih leh tua lai in ah Tunkhuapum a sat pen siang gen mahmah leng MNF le Kuki National Army makaipi Dem Khua Sei maw, amau in bel, Lusei ten bel, Dem Khua Sek ci-in ah at gelh uh in maw. Ahi hang, Dem Khua Sei, KNA makai ahi ve. Tuate tawh hong kituai khawm in ah, amau tua lai in ah MNF te tung pana gualzawhna ngah ding, ngah leh amau bang ci leh bang hiam khat ngah ding mah na kilamen ahih cianga a sanggam ciktek uh Tunkhuapum na suam lum ahi ve. MNF te nguak hi se lo e, ka gen nopna maw. Tu laitak bang dinmun hi leh CNF te khawng va pawlpih kei in, ZRA khawng i va langdo kei tawh kibang mahmah ci-a a kitelsak nuam in ah, a CNA te sese zong hi khol lo. Ahi hanga ei mi sung mah pana, ei Zomi sung mah pana zat theih ding hong nei uh maw. Zat theih dinga, singkhuah dinga hong nei uh pen, tua pen Laldenga le Dem Khua Sei KNA in ah Tunkhuapumte a thah tawh kibang dan in ah, tu laitak zong CNA te in ah Zomi sungah tampi tak, hoih tampi tak hong zang ahih manin ah, tua bang na tun loh nading uh India kumpi in ah, Mizo gam kumpi in ah Mizo state a ngah hang Dem Khua Sei in bang hiam a lawhtak tu dong pen bangmah hi tuan lo maw. Siang gen mahmah leng Kuki state la ngah tuan lo, Kuki territory la ngah tuan lo maw, hih ciang dong om in ah. Ahi hanga amau in ah MNF sungah Dem Khua Sei te khawng pen mapangpi hi ci ziau ahi ve, tua ciang bek ci ziau maw. Ka gen nopna taktak, tua Dem Khua Sei in Kuki state zong deih mah ding ahi ve. Ahi hang amau i gelna pen MNF sungah na hong sem hi cih ciang hi ziau. Tua ahih ciangah Zomite in i lawhtak ding pen tu laitak tua dan khawng bek mah hi ding, na tel mahmah ding uh. Tua bang dan i minam sawm in, tua ciah i Zomi tawh kisai pen, Zomite kipawlna pen a khangto semsem dingte hi hang ei. Ei pen fellowship dan a kingaihsun in ah, a sauvei penpen kum 10 khawng khan in ah, niam diaidiai, niam diaidiai, niam diaidiai. Tua pen bang hang hiam? Tua ding hi het lo hi. A hat semsem ding, a pung semsem ding, a Zomi sung mah pan zong gentehna in ah, a Zomi vai, Zomi khawng kicihcih nawn kei un i cih pen a dang hi lo in ah, i pu i pa khang pana Zomi ahih leh Chin, Chin ahih leh Zomi cih tawh hong kipaipih pen kikham lua ta, kitim ta, i luaksuak lua ta, Zomi ahih leh Zomi pah ziau lel. Tua ahih mana hih Dr. Sian Za Dong, Suan Za Dong maw taw, James Suan Za Dong, Falam ah specialist hi in lam in ngial in kaptel pan a, amah bang pen Zomi, Zomi le Lian Uk te khawng pen Manglai a man a na vi kik ciatciat. Tua tak ciah i Pu Zo Khai te khawng Chin le Zomi hi man a Chin, Chin cihte pawl pen a luak uh a suak lo tai ve mau. Tua dan mah banga mipil pipi pawlkhat, professor pipi pawlkhat zong laibu hong gelhte na piu na. A laibu gelhnate uah tua in, tua in Zomi ci hi, Zomi pen a man hi ci napi in a tua tektekte mah in ah a Zomi nguak ci seusau ngam lo in ah Zomi Chin mah na kici zel uh ahih manin ah hihte kikal ah ko nungzui ta ding pen khangthak ta ding a haksa mahmah veve maw. Ung nungzui dingte a bang pen zui ding cih kitel lo hi. Tua ciah Zomi kipawlna sungah khat veivei ciah thanemna na om thei in ah US bangah tu laitaka Zoland sungah makai a thapia khat, nupi khat, mipil pian veve khat, Pastor Lulu, Ba Lulu khat nu bang pen a Zomi a langdona pen a hang thunam makai, amah zong makai hi pah lel leh tua hi lel in ah naupang vai lo mahmah pilna nei khat ding in ah a mel theite hi US pana, US pana ngalkap pension hong la in ah Kawlgam a ding le zalian mawh lo ci mai ni. Tua pen ZIUS te kiangah a va gen in ah ZIUS nong phawk kha lo hiam bang hiam pahtawina cih khawng na vaihawm kha lo. A tua heh hi lel tak. A va heh ciangah Zangkung lamah kipawlna khat in ah tua pahtawina a na piaksak tak ciangah tua ZIUS bang taih in ah langdo ziau. Ka gennopna a tua bang ziau minam, minam makai ding hi lo, tua a minam makaite i hawmsawh leh a ei mahmah zong a Zomi ciangah tua sungah bangci dana khangto ding. I gensiat hang zong ei le ei a kigensia hi mai lele maw, Zomi kipawlna khawng. Tua bang dana paito numei khat bang tua dan a pil mahmah hi vaw. Amah zong makai khat mah hi napi in ah makaite a hawmsawhna tua dan a gen ciang tua pen i minam sungah hih bang dan tawh Zomite kipawlna pen a khang diamdiam ding, a khang diamdiam dingte hi a, a kiam ding, pawlpi dana, fellowship dana kum 5 khit ciang cih dante pawl ding dan nam in ah ngaihsun kei limlim leng hoih ding hi cih zong i mipite pilvang hoih mahmah ta hi. Khat veivei ciangah tun a tomin gen pak leng ICNCC sungah amau thukhunpi a sikhan upadi gelh sawm in ah tua sungah i minam sungah i lungdampih mahmah Doctor Kenton Kihel ai ve maw. Gente nain Doctor Kenton Kihel ai hangin ah tua Doctor Kenton a kihel hangin ah Zomite upadi Jesu i pa cia kigen thei lo dia tangthu a Chin min tawh mah pai veve cia maw. Ahi zongin a Pasian in thupha hong piakna khat ah Zogam Charter pen hih Chin State sung lian ah a piang masa pen pawl hi ding a lamin kai ve kei bangin maw. 2021 pen thukhunpi dan lianin i bawl zawh nai lo hang Zogam Charter pen a hampi a, a kibawl masa in a Chin State bup ah tun ka tuat ciang, tua ciang tua lo hih Kawlgam bup level a nidang a Tayenta party kipawlna teng i kipawlna sunga party pen i pu, i mi lui sate maw tawh ZCD sung banga amau pen member hi in ah a thukhun a gelh khawngte bang mi dan kicuasak nuam hi leng a gelh sungah ZCD te bang a mapangpi hi zaw maw. Kuate pau le phawngda hi a ci thei ding dinmun Pasian thupha pia in ah kigen khol lo e. Kigen zong kigen nuam lo e. Practical lian sepna tawh kilak nuam ahih cianga maw. In ka gen nopna tu Kawlgam ah SAC tena amau thukhun pen 2008 danpi zui veve lai. Tua lo a gelh lakah NUG tena thukhunpi nei nai lo. A yang a nei kiukiau kua om hiam cih leh, tua PRCF cin maw, a tomin gen ziau leng People Representative Committee Federal cih dan khat hi. Tua sungah amau tua sungah pen ZCD na kihel kiukiau e maw. Nunga Doctor Kenton gen, New Mon State Party ti, New Mon Democratic Party ti khawngte pen amau a kitheih pan hi na, i pute ma tawng a an tang tawng lai a lawmte an ne tui dawn khawm a na ki-um khin. Ka gen nopna Zomite pen tua banga i pa kawikawi mah, i pa kawikawi kha ka lungdam ahi zong i pa kawikawi sam hangin ah nang Zomi kusa na hiam cih kitel photphot ding kisam. Tun Chin Brotherhood bang pen a taktakin ci leng i Zogam i cih ngakngak nop ding le sanggam Lamka lama i sanggam Kukite i politic kimawl dan zong theih kul. Sanggam Luseite i politic kimawl dan zong theih kul. Khalkha lamte a zong theih kul. A Kawl lamte a zong theih kul. Hih teng tawmta bek na ciap loin nang i mal khat bek Kawl pau bek na theih man le Kawl lai bek tawh university na man bek tawh pen i Zogam pen kilam zo lo ding. A hangin CNF te etteh ding om ahi ve mau. Amau kusalete pen Thang Ning Kite kawng pen Mindat pan hi na. Lusei pau na pau liamliam thei ahi cianga, na pau liamliam thei ciang Mizo kumpi ah tua pen Thang Ning Ki pen amau i policy le CNF te na Chinland kusapi ung cih dana amau policy a gengen, a gengen ding, zuak, a zuakzuak ding a mi nei uh e. Zuak cih cia hoih lo lam hi lo na, a umna thu uh. Tun Zogam Charter pen kuan zuak khe, a zuak khe thei ding kua um mawk hia? ZPCC pana makaite hong um in a hihna uh, Zomi hihna a gen thei ding amau hong um pen Chin State bup ah tu laitak Chin Brotherhood tena ICNCC kusapi uh va pai lela Falamte maw taw, Falamte bek pai. Amau Lusei pau thei, a Falamte ma thei zaw, tua nuai a kei ei a ki um lingleng lel di. CC le CB ci le Falam le Khalkha hong hi den kei. Zomite kusapi uh nading mahmah um lo. A tangzai mahmah dan a i gen zel hang maw. Ahi zongin ah ZPCC in ah tua teng khempeuh Manipur a Kukite i politic a theite le Luseite tawh Zolo hun lai khawnga a innteksa khawng makai kinei. Tua takte hih Kawl lamah Kawlte i naingan zi tawh a kisai a thei teng, hih teng kigawm tuahna tawh a ma hong pan tawh uh ciah lungmuan huai ahi ve maw. I gen nopna taktak Lusei a zong na theih kei le piang thei lo. I Luseite tawh pen maw. Tua pen hihte kikala tua dinga Zogam Charter sung pana hong kiphuankhia ina a ciangcianga ZPCC sung makaite na a mun teka amau i hihnate a pulak thei ding gentehna ina Falam ah COVID-19 lai ina pai thei lo hi vang ve hang maw. Zomite pen hih kikala ki um ahi ve. Manipur ah i mi sate khia kitai thei. Tua hi ciangin ah hih pen pilvang mahmah ta ding hi hang ci zong mipite kitheisak ni in ah, pawlkhatte in ah kipawlna a phuat khit ciang amau a pen a zai pen, a huam pen, Zosuan tate a huam pen ci napi in ah, tu ciangciang ka et et ciangin ah ZPCC te i huamna zong pen Tedim, Tonzang, Cikha, Khaikam, Kali, Kabaw maw taw, tua teng mah hi in ah, a tua tawlanzi ding ten zong a dang huam zawh tuak het lo, huam zo dek lo ding kisa lua a lawmten tawlanzi kala sunga Tedim gam bang khen liong kisuah maw. A zo len i cih kankan sam hanga tua ahi teh i tupna kibang pian ahi ciangin ah kingal do lo zaw in ah kipanpih ding hi hang. A huam taktakin gen mahmah ning ci leng, ZCD te khawng amau aituam a nei khawng i cihcih lo ding ka deihsak ah, tua nasetit pen long nila khan ah i Pu Thang in ah ama i mel theih khat peuhpeuh kiton thei, kitonpih thei ci a om tak ciangin ah Sydney Zam Khen Thang na tonpih ahi ve. Tua Sydney Zam Khen Thang pen huam kim lo i cih ding le kum 10 sung bang pen kumpi na sem hi in ah, amah pen lawmte cih dan le huam kim lo i cih mawk le thahdo maw, congluai beh, en thahdo ci dih ve maw. Ka gen nopna huam kim lua hi. Lawmte pawlkhat in i Zoland pen minam khempeuh huam hi ci pong mawk in ah, thahdote bang khat bang pa hi. Education lamah khawng ci kei in ah a huam mahmah dana thu a gen hangin ah, tua sangin ah huam zaw ZCD ten ma nidang pekin na a sep khit sau maw. A awkai zui in ci leng zong party naingan zi sungah a zawh le zawh lo amau MP a lut khak le lut khak lo bel tuam khat hi in ah, ahi zongin ah hih Khuano lam pan ci leng zong Phunum pan zong ZCD party sung pan a lut um. Party mekuang lui dinga maw taw MP candidate dinga a lut um. Tua tak ciangin ah a thahdo sung mahmah pan Khumnuai pan ah Pu Thang Zam Hang cihte khawng maw taw lut in, ka gen nopna taktak pen i Zoland cih pen tua Zoland in ah a huam zaw hi lo a, nidang peka ei i demand pen, nidang peka tua Zogam movement, Zomi movement i cihcih pen ZPCC te, ZCD te, ZRA Eastern te i paipih pen tua teng mah hi. No zong a tua zah val hi zo lo lo ding kisa in ah, a khua sim thei leng sim thei i lai ahih ciangin ah, kitawngtawng kei ni, minam dangte hong eng, bangci dia hong simmawh ding hi. Mi ngam le lei ah va sisi in ah i Zogam tai suahsuah nawn kei ni cih teng, a hang dan lulu hi ta leh zong lah hi pian veve hi in ah, i minam sungah i mong khat tek mong khat tek pan len ding hi hang. Zogam sungah lau kei un. Israel te Pasian hong cing hong kem ding pa pen eite mah hi. Ngalkap tamna hi lo hi. Pasian in zang nuam peuh leh ni guk ngal kidona Israel te kiangah khuai khawng zang lel hi. A tunpite, a khuaivahte hong zangin hong dehlupsak khin leh tua hi pawite khawng kua ngam le lei thei lo, amau le amau Meitei ngal lai dana ken khawng kegawp ding hi. Ahi hangin ah humpi pen sa, ngamsa khempeuhte i kumpipa hi. Humpi in sa a bawh khempeuh a lawhcing na hi lo hi. Ahi hangin amah a lawhcing lohnate pen kuaman na thei kha lo in ah, a sa mat khakte bek kimukhia e. Tua ciah humpi pen hat lua, a bawh nak le a ngah leklek kisa e. A hangin ah a mat khakte bek en mukha e. A bawh sim lawhcing hi tuan lo. Ahi hang amah lungkia lo, bang hang? Amah a lungkiat lohna bang, kei pen sa khempeuhte kumpipa hi ing ci a um ahi ve. Tua dan a Zogam ngalkapte a na ki-um khiukheu. I sa bawh khempeuh kilawhcing khin sam lo ding hi napi in, Zogam sungah i Satan a len ding pen Zogam ngalkapte cianga humpi lungsim nei a ki-um khiukheu hi cih pen hih lai panin ah tha kipia ding hiam? I let theihna bek pan sai zong tua dan mah lian mahmah hi. Zomi Movement Power cih khawng a tuam tuam maw taw, i theih bang hi zaw ni. Lenkhawm zaw ni, Zogam a ding, Zomi a ding hi lel hi, ken tua sem zaw, ken tua ten sem lo zaw ci in ah, ki mi teng sutuah kawikawi in ah, kipawlna khawng beisak sawm zaw lo in ah, i hih theih bang. Tun nu ten zong na hong sem mah bangin ah, mawtaw khawng hong lei uh, a tuamtuam hong lei uh, kilungdam mahmah Zogam a ding hi. Hi thei leh hong awng khe tek le uh cin, hong awng khe tek un la sem khe tek le uh cin, Zomi Movement bangzah ta kithapia ci hong kithei khe zaw ding a, tha kihat zaw ding hi. A yang lah awng lo, tha la pia nuam veve 10, 20 tawh a kikal ah tua kisu kawikawi cianga tua in ngual tung tua nam pia lo zaw hi maw? Tua bang danin ah ngaihsun hing kei bangin. Tua ahih manin ah sapi le sapi a kido tak ciangin ah amau mun tek a zo hi. Lau ding hi peuhmah lo. Lau ding hi peuhmah lo. Nainganzi paizia zong i tel kawm kul. Sai le vom kilai ngei hi. Tua pen amau pen sapi tuak ahih manin ah a mun tek uh ah, amau mun tek a zo ahi ve. Sai va kuan masa in ah, a kuan tak ciangin ah, a mawl teng, a sai mawl teng tawh singkung a vat mang hangin ah, vom pen singkung tungah na leng zialzial lel in ah, a singkung pen a tawpna ciang vat zial khin zo lo ahih manin ah, vom in na zo hi. Tua pen ama mun hi. Tua mah bangin ah vom a kuan, a kuan leuleu tak ciang sai in ah, ama kim pen tua vom i len zawh loh ding ciang khat pat le pen tui na sung in ah na tuan cil dikdek in ah buan dikdek sak hi. Tua vom a len lian tak ciang buan nawi lakah vom pen tang thei lo hi. Tua pen sai i vangliatna ama i mun ah a gualzawhna, sai sapite ama mun tek ah zo kizo hi, ci a kong gen nopna hi. Pawlkhat ten ah ZRA tai hi, nungkik hi, gual lel hi cihte pawl pen, tua cih na koih lel un la, sapi ngamtat tawh pilvang taka i Zogam sungah tunnu Zogam a kem taktak ZRA Eastern Command bek um hi cih pen tuni tu dong ciangun khualam ah omten zong thei ta un la, na khuahausate hong kithahsak khuaten zong pan hong la mahmah un. Heh thei un, lung khasia thei un cih pen hih lai mun santak pan a hanggawp tawh hong kibang ning in ah, bang bang le Zomi ama pangkhawm ni ci-in ci, lungdam le Pu Pau Kap. Hello, hello, tak kheh Zomi, tak kheh Zomi. Zak na phiang maw? Pu K Sin thugen siam i sa hiam? Thupai lapai khempeuh a man a banban ah a sut thei hi in, a gen thei hi in ah, thupai lapai tel lopi khawng a, Kawlgam nainganzi paizia tel lopi khawng a thakhat thu khawng a emotional khawng tawh i kitom bialbualnate khawng pen khat veivei nung ngaihsut lehang, naupang vai cih khawng maw tawh kibang maw. Ahi zongin ah thupai le lapai mite na pil lo khin ahih manin ah tu laitak Kawlgam sung, Myanmar gam sungah nainganzi level ah, politic level ah ZCD pen minam sungah ei a pen a level sang penpen, tua ciang thu le la zong kim le pam a thautawite hong theih penpen hi maw. Tua ahih manin den a April Kham i dot mah bangin ah ZPCC makaite ahi zongin ah, ZRA Eastern Command, Zomi Party ZCD te ahi zongin ah i kim i pam ah tu laitak a a gualzo i cihte le minam thautawite in ah a hong theih, hong tel ngiat uh hi. Kawl kumpi mahmah in zong a tel a theih ngiat uh hi maw. Kineu tuan lo khat in ah tuate i theih masak ding. Nihna, Chin State sungah a Chin mi a bang mi bel thei khan minam tuamtuam om in, ahi zong tua sungah India bang haih phial zongin ah central government bangin ah hong theihpih ahih leh, a diakin ah i pawite bang bel amau Mizo tawh ki-uitui theihsa in ei pen amau lo i kim i pam a te kiangah hong gensia in ah i Zogam sungah i lal luat khak ding pen i kim i pam a te a na dah lua, a na dipkua lua hi in ah i tunnu Zogam pen a nosuah ding a na dah lua hi in ah India government bangin ah tu laitak i Chin State sungah minam lian le kipawlna lian, ZRA Eastern Command thautawi kipawlna lian a hong theih pen ZRA Eastern Command zong hi pah maw. In ah ei pen a kineu tuan lo veve, level a kisang mahmah hi. I lunggulhnate pen hong tangtung ding hi. Tua ahih manin hih sungah tu laitakin ah Zogam Charter thu tangko siksan in ah a kibawl, Zogam Charter sungah thu kikhung, thu kigelh, thu kikhung khempeuh, thu bulphuhte khempeuh a tangtun theih nadinga, ma pan nadinga, panlak nadinga Zomi minam nasem kici a ZNV Corp i phuhsa, tua zong om khin ahih manin member zong kilut khin ta hi maw. A lutlut lai dingte tuni in ah hong kizawn leh i gam a dingin ma pang khawm ni. Tua ciangin star zong hong kibehlap ziahziah hi. Pu K Sin na thugen lungdam mahmah hi. 3000 ahi zong, 1000 ahi zong, 20, 200, 300, 500 ahi zongin ah hihte pen ko a dingin ah na lungdam mahmah hi ung maw, ma na pannate uh. Tua ahih manin ah Topa na zah tampi nong thukhen, star hong pia, comment hong pia, share hong piaksakte ahi zongin ah Topa in ah a thakin hong thukkiksak ta hen. I cih mah bangin tu in ah i mabante lian mahmah hi, hong tangtung ding hi. Thupai lapai le thu khempeuh ah tu laitakin ah Zomite pen ngaihsutna sang le ngimna sang a nei dente i hih manin i lungduaina le minam picing i hihna tawh ei pen namdang ahih kei pawl dangte bang a tang zuaizuai zong hi khol lo hi hang. Step by step a kipai ahih manin khat veivei Moses a mipihte in a hawmthawh mah bangin ah khat veivei nungzuite in zong i makaite hawmthawh thei maw. Tua ahih manin ei Zogam sungah thautawi a tuamtuam om phial zongin i kim i pam a te hong do le hong kihtak le hong theih pen ZRA Eastern Command bek hi cih pen nambat khat a i theih ding thupi maw. A kuakua thautawite kuamah in hong kihta lo. Ahi zongin namdang le gampua ah India Central Government ahi phial zongin, Kawl kumpi ahi phial zongin ah a hong theihpih pen tu laitak Zogam sungah ZRA Eastern Command hi cih tuni in ah tua ah i lungsimte ngaihsun in ah Zogam kem in ah kipumkhat ni cih a thakin kizawn a ngei. Lungdam ei, i 1 million project nitak 77na hi in ah hong lut dingte, huhna hong piate ahi zongin, hong pia lai dingte ahi zong kihualkham. Tua ciangin ah nitak sima hih banga fundraising i zonna pen nitak 127na ahih manin nang le kei thungetna i mapannate tungtawnin Topa in hong zawhpih hi cih a thakin lungdam kiko a ngei. Dena update tuamtuamte zong social media tungtawn a i muhsa hi in ah, la kisate zong tu laitaka siamsin 38nate i zawhna pawikhamna ah a lei, a tunnu Zogam sungah a lei kiat ngiat a, a kisa ahih manin, tua zong video zong hong neusuah kha mai thei ding ahi zong a phual a kisa ngiat deih ngai nuam ngiat i hih manin tua hanga hong kihong hi cih khat na na telsiam un. Nihna ah Zogam ah tu laitakin ah i tunnu Zogam pen khim dihdeh, i khuapi pawlkhat khim dihdeh ahi zongin ah khua pawlkhat pen Topa in hong kepsak in ah lungdam bawl, Christmas te nuamtah bawl theih nading i omna ciatciat panin tha pian thungetpih in i mipih i sapihte ma panpih ni cih khatvei a thakin ah kihanthawn a ngei. Topa in i omna ciat ah thupha hong pia hen la, maikal ah zong, a hun zui in ah news ahi zongin ah update ding a om le zong ZPCC Fundraising Committee te in ah, hih bangin ah fundraising zon kawm in ah genhuai om le zong, hong gen zel ding ka hih manun, ahi zong lungdam bawl Christmas sung, makaite gelna hi leh kician lo, ahi zongin kician lo ka cih ciangin ah pawi lungdam bawl a kham kim ding hong suak i Topa Jesu Khrist lungdamna thu a muak kim ding in ah hun a kipia i hih manin, ahi zong gen ding om le zong hong kigen veve ding hi cih khatvei kitheisak hang ei. Topa in thupha hong pia hen la, nisuahna lama te ding in ah nipi ni sun pha maw, Topa in ah hong ompih hen o. Na thungetnate Topa in hong dawng hen la, hong kem hen o. Nisuahna lamte Topa in thupha zan pha hi hen la. Tuni in ah i hunte hih zah tawh ci ning, hong en khempeuh, share hong pia khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia hen o. Share 800, 900, 1000 peuhmah, tuni a kipan in ah share 1000 peuhmah cingsak ni guai. Tulaitak Zogam pen 80% tulaitak ZPCC, ZRA Eastern Command nasepna pen a tangtun laitak ahih manin ah thasan dih hang cih khatvei kivaikhak kihanthawn hi hang. Tua ahih manin thungetna mapang ni cih kihanthawn a ngei. Topa in thupha hong pia hen la. Pu KS Cin ah tuni a fundraising live i khahna tungtawn panin ah a gen nop om le lah ama gen khuan hi hen la, a gen nop om nawn kei le lah hun khakna thungetna hong neihsak leh cih khatvei a sam hi ni a ngei. Lungdam ei, Pu KS Cin. Om nawn kei, lungdam ko ni maw taw. Halleluiah. Zani tuni a kikhel ngei lo hong cing hong kem vanglian kong biak Topa Pasian, 2024 te zo thei dingin, na tate hong cing hong kem dingin, kote mawhna puakhia dingin leitungah mihing bangin nong pianna khate ka muak khak man na tungah lungdam ung. Bek tham loin Topa, hih leitungah minam tuamtuamte na bawl a, ko minam sungah Topa ki-it kilemna, kipumkhatna, mite lungsim phawkzawhna, kim le pam mi muksiam kamsiamte tawh mangthai loin Topa, kote luah ding, kote puah ding, ka zun ding uh a nong piak ka minam uh, ka gam uh Topa, mite muksiam kamsiam le neihsate tawh lungkim kha loin Topa a puah dingin hih lai mun sanah Topa mimal kim thupha hong pia ngiat ta in. Minam a dia nasem mapang ZPCC te hi ta leh a tuamtuam, supporter tuamtuam, nupi kipawlna hi ta leh a tuamtuam kipumkhat takin ka gam sung uah paulap tuamtuam tawh ka pu ka pa khang uh panin luah dinga nong piak ka gam ka leitang uh Topa, nangman na kammal sungah na pu na pate ngisuang na khin kei un na cih bang Topa, tuni ciang nong ka khin ngam kei uh hi, ka suan ngam kei uh hi. Ahi zongin tuni-in Zogam leitang hong buluh nuamin, hong kilaksak nuamin a umte khempeuh nangmah in na thahatna tawh hong dalsak ngiat ta in. Topa, na galkap Egypt gam sungah na na lamdang lah bangin tunpite nong zang thei a, khuaivahte, khuaicimte, khuaithumte na zang thei hi. Mihingte in galkap tamna le galvan hauhna suang hi mah leh Zomite in nangma thahatna kong muang uh hi Topa. A lamdang takin hih bangin ka gam sung uah thu le la a pian ciangin kimawhsak kikosiatnate om loin kilem semsem, thahat semsem, kipumkhat semsem, ka pu ka pa ngam uh tel semsem in namdangte ukcipna nuai-ah um nop lohna lungsimte hong guan semsem ta in. Mosi in a mi Israelte a paikhiatpih ding lai-in Faro kumpipa lungtang na khauhsak a, na lamdang tuamtuamte na zang a, uiphukte hi ta leh nganhing tuamtuamte, kauphete na zang hi. Tua mah bangin Topa, Zogam leitang panin pawingalte, nangmah in na ganhing khawite, na bawlsa nate zang thei na hih manin nangma tha kong muang uh hi. Hih ka thuaknate uh hong kisimmawh, hong kizawnsak, ka kipumkhat theih lohnate uh panin kipumkhatna hong suaksak inla, tuni-in kote tawh hong Emmanuel dingin hong pai na hih manin 2025 sungah Zomite tupna, Zomite sawmnate, nitang thak khuavak thakte a mu thei dingin nangmah in nong tonpih a nong ompih tawntung ding utin Jesu na min suangin thu ngen vanglian Pa Pasian. Amen. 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 Lungdam ei. Pu KS Cin, Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam ei. Online pana hong ente na hi zongin ah Topan thupha hong pia hen la. Lungdam bawl, kum thak, New Year te a dawn thei kim dingin ah Topa in hong gualzawhpih hen la, hong ompih ngiat ta hen aw. Zomite kithutuah lohna thusia lasiate 2024 ah nusia in, 2025 ah Zogam thak phut ding ah, Zogam leitang a luah ding Topa in thupha hong pia hen aw. Sun pha, nitak pha, zan pha, Topa thupha. Mangpha, mangpha.